Уазӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Культурон бастдзинад ӕмӕ нациты хсӕн хорз ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнынц 30 азы дӕргъы. Сергей Меняйло фембӕлд телерадиокомпания «Мир-ы» сӕрдар Радик Батыршинимӕ. Цавӕр фарстатыл ӕрдзырдтой? Ӕз уыдтӕн олимпиадӕты алыхуызон скъолаты, Беслӕны дӕр, Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Мӕ-иу мӕхимидӕг иу цъус хӕлӕг кодтон. Мӕн дӕр фӕндыди ахӕм аив ӕмӕ рӕсугъд бынаты ахуыр кӕнын. Беслӕны ӕвдӕм скъола бындурон цалцӕджы фӕстӕ йӕ хуыз скалдта. Ног ифтонггӕрзтӕ, техникӕ ӕмӕ райдзаст кълӕстӕ. Ногдзинӕдты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон хъуамӕ зоной, кӕй фӕрцы цӕрӕм. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ цӕуыл тох кодтой, уый хъуамӕ макуал феной нӕ кӕстӕртӕ. 80 азы размӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕззаудӕр ӕмӕ карздӕр тохтӕй иу. Мысӕн мадзӕлттӕ ацыдысты Барбашовы фӕзы, бӕлвырддӕр цалдӕр минут фӕстӕ. Сергей Меняйло фембӕлд ӕппӕт паддзахадон телерадиокомпания «Мир-ы» сӕрдар Радик Батыршинимӕ. Уый Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд кусӕг балцы. Ныхас цыд ӕмгуыстады фарстатыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй телерадиокомпания «Мир-ӕн» культурон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ нациты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ фидар кӕныны хъуыддаджы стыр ахадындзинад ис. Ацы аз информацион холдингыл сӕххӕст 30 азы. Абон ын ис 11 филиал ӕмӕ минӕварады хӕдбар паддзахӕдты, ӕмбалад ӕмӕ Гуырдзыстоны. Телерадиокомпания «Мир-ы» Цӕгат Кавказы филиал байгом 1995 азы, ӕрбынат кодта Дзӕуджыхъӕуы. Телеуынынады райрӕзт ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы пайдахӕссӕг архайды тыххӕй Радик Батыршин хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысӕн майданӕй. Медийное пространство, оно сегодня очень важно. Вот, и важность его сегодня намного выше, чем было там 10, 15, 20 лет назад. Мы как по старинке немножко иногда живем, да, когда смотрели только телевизор. Вот. Сейчас все это трансформировалось. Я понимаю, что и в вашей структуре телекомпании надо жить и развиваться, вот, и заполнять это пространство, как и телевизионное, так и интернет-пространство и так далее. Поэтому мы рады вас видеть и готовы сотрудничать, дружить и сотрудничать. Если говорить о нашей работе по посвященной последнему юбилею тысячелетию крещения Алании, то нам подготовлено было аж более 200 материалов по этой теме специальных программ. Вот за 9 месяцев этого года там нашим филиалом, в принципе, в Северной Осетии, было подготовлено 7 материалов, а также 9 выпусков специальных программ. Я уж не говорю про радио «Мир», которое отдельно имеет свою частоту в Владикавказе. Нам подготовлено 489 выпусков новостей за последние. Тарниз парахат кӕнын ма руадзыны фӕдыл ведомствоты хсӕн къамис ӕмбырд ацыд хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй. Ныхас цыд эпидемиологон уавӕрыл. Нысангонд ӕрцыдысты низимӕ тохы мадзӕлттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй туберкулез парахат кӕнын ма уадзынӕн республикӕйы арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Сног кодтой материалон-техникон бындур, арӕзт ӕрцыд диспансер. Ӕххӕст стӕм хъӕугӕ хостӕй. Куыст цӕуы низ рагацау рабӕрӕг кӕныныл дӕр. Уый тыххӕй ӕппынӕдзух медицинон ӕркӕстытӕ районты дӕр снысан кӕнынц, пациентты номхыгъдыл кусынц. Премьер бабар кодта ацы архайдмӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Фтизиопульмонологийы республикон клиникон центры сӕйраг дохтыр Кобесты Николай фӕнысан кодта, ахӕм органтӕ алы регионы кӕй нӕй. Фтизиатртӕн та ӕххуыс у низ рагацау рабӕрӕг кӕнынӕн. Премьер фӕнысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд фӕстаг азты коронавирусы инфекциимӕ тох кӕнӕм, уӕддӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы ӕндӕр низты тыххӕй. Ардӕм хауы туберкулез дӕр. Районты разамонджытӕн бабар кодта сӕрмагонд къордтӕ саразын. Афтӕ иу низ рагацау рабӕрӕг уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма медицинон уагдӕтты сӕйраг дохтыртимӕ хъӕуы иумӕйагӕй цӕрджыты ӕнӕниздзинад бӕрӕг кӕныныл кусын. Уӕлдай ӕргом здӕхт хъуамӕ цӕуа дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕм. Премьер рахаста бынативгӕ поликлиникӕтӕ флюорографион комплекстимӕ саразыны хъуыды. Ам ахсджиаг уыдзӕн цӕрджытӕн рагацау хъусын кӕнын комплексты куысты фӕтк. Коллеги, сегодня у нас есть все условия для того, чтобы бороться с заболеваемостью туберкулеза на территории нашей республики. Мы сегодня комиссионно здесь сидим и видим, что созданы и рабочие группы, есть лекарственные препараты, проблем мы не испытываем ни с чем. Единственное, нужно нам организовать эту работу правильно, по всем направлениям, взять на жесткий контроль, начиная с первичного звена, поликлиники, во всех районах работа должна динамично вестись. Руководитель республики всегда обращает внимание на результат, поэтому, коллеги, прошу это взять за основу нашей деятельности. Цӕгат Ирыстоны цӕуы регионты хсӕн зонадон-практикон конференци коррупци ма руадзыны фарстаты фӕдыл. Йӕ архайджытӕ абон ӕркастысты бӕстӕйы цалдӕр субъекты ацы здӕхты цы фӕлтӕрддзинад ис ӕмӕ цавӕр архайд цӕуы, уымӕ. Форумы кусынц Уӕрӕсейы президенты администрацийы, стӕй фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады уӕнгтӕ. Президенты ӕххӕстбарджын минӕвары ӕппӕт Цӕгат Кавказы федералон зылды, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, Дагестан, Татарстан, Стъараполы край, Запорожье, Свердловск, Тулӕйы ӕмӕ ӕндӕр облӕстты минӕвӕрттӕ. Мадзал аразджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур коррупцийы ныхмӕ тохы управленийы. Ныхас цыд паддзахадон граждайнаг ӕмӕ муниципалон службӕйы коррупцион барадхӕлдты профилактикӕйыл нырыккон информацион технологитӕй пайда кӕнгӕйӕ. Ӕрдзырдтой ма рӕзгӕ интеллект нейрохызӕгтӕ ӕмӕ паддзахадон информацион системӕ Посейдоныл. Уый ныртӕккӕ нӕ регионы кусын райдыдта. Благодаря использованию информационной системы «Посейдон» мы буквально в течение там, считанных минут можем получить информацию о любом гражданине через информационные системы государственных органов. Это и Росреестр, это и ГИБДД, это и служба судебных приставов, и ЗАГС, и Росфинмониторинг и так далее, и так далее. То есть сотрудники с использованием технологий данных информационных могут буквально за пару минут выяснить все коррупционные, возможные коррупционные схемы, связи, скрытие доходов и так далее, и так далее. 60 азмӕ фыццаг бындурон цалцӕг егъау ивддзинӕдтӕй ахуыр аз райдыдта Беслӕны ӕвдӕм скъолайы. Бӕстыхай раздӕр цы уавӕр уыд, уый сӕ цӕстытыл ауайын кӕнын дӕр сӕ бон нал у. Раст цыма сын ног скъола сарӕзтой, афтӕ кӕсы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕм. Райдзаст ӕмӕ нырыккон алы лыстӕгдзинадыл дӕр бакуыстой бӕстонӕй. Уӕдӕ скъола ифтонгонд у ног техникӕйӕ дӕр. Иу ныхасӕй сабиты цинӕн кӕрон нал ис. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Фасад был полностью кирпичный, козырек был гораздо меньше размерами, и площадка это тоже. То есть была задача увеличить пространство, чтобы детки здесь могли собираться. Фӕныкхуыз ахорӕнтӕ хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдысты. Адӕймагмӕ ам уӕвгӕйӕ ӕвзӕр ӕнкъарӕнтӕ нӕ сӕвзӕрдзӕн, фӕлӕ ма дзы ис ирд сырх ахорӕнтӕ. Сывӕллӕттӕ се скъолайы ног фӕлгондз дардӕй фенгӕйӕ дӕр бацин кӕнынц. Уӕдӕ мидӕгӕй та ноджы рӕсугъддӕр у. Нӕй дзы афтид къултӕ ӕмӕ цартӕ. Ахӕм дизайн республикӕйы иу ахуырадон уагдоны дӕр нӕй. На этой стене уже были изначально выступы кирпичные. Они просто были прямые и скучноватые. Мы решили просто их обыграть. То есть мы сделали, создали нишами глубину. На потолке ниши, они сделаны специально над лестничными клетками, чтобы подчеркнуть их на потолке и подсветить заодно лестницы. Уӕдӕ бур ахорӕнтӕ дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Ацы хуыз дӕтты уӕнгрогдзинад. Ахуыр кӕнын дӕр рӕсугъд скъолайы хъӕуы, зӕгъы дизайнер Хъалӕгаты Яна. Хорз уавӕрты саби дӕр ногдзинӕдтӕм фылдӕр тырны ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты хъуыдытӕ уымӕн ӕвдисӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы нӕ ног скъола. Ӕз-иу уыдтӕн олимпиадӕты, алыхуызон скъолаты, Беслӕны дӕр, Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Мӕ-иу мӕхи мидӕг иу цъус хӕлӕг кодтон. Мӕн дӕр фӕндыди ахӕм аив ӕмӕ рӕсугъд бынаты ахуыр кӕнын. Уый уыди мӕ гыццыл фӕндон, кӕцы ерын сыххӕст, ӕмӕ мын уый у тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ нӕ скъолайы ахуырдзаутӕн дӕр. Мӕ мах стӕм стыр бузныг ахӕм лӕварӕн. Мартъийы дӕр ма ам ницы уыд. Скъолайы директор Фатимӕ Инагамовайӕн йӕ зӕрдыл ӕрлӕууы, бӕстыхайы агуыридурты онг куыд райхӕлдтой, уый. Афӕдзы рдӕг хъуыды кодта, цыма дзы цы рауайдзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ афтӕ барухс уыдзӕн скъолайы ног фӕлгонцӕй, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Ахуыры аз райдыдта ӕхсызгондзинӕдтӕй. Мебель заменена полностью во всех учебных кабинетах. Мебель раивтам ӕппӕт ахуырадон кабинетты дӕр. Нӕ партӕтӕ, бандӕттӕ, скъӕппытӕ, фӕйнӕджытӕ сты ног. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсӕм интерактивон фӕйнӕджытӕм. Алцыдӕр нӕм уыдзӕн нырыккон ӕмвӕзадыл. Ахуырады министр Алыбегты Эллӕ куыд загъта, уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ иууылдӕр иухуызон сты ӕмӕ сӕ уавӕртӕ дӕр хъуамӕ ӕмхуызон уой. Ныр нӕм бирӕ ног фӕндтӕ фӕзынд ӕмӕ сӕм тырндзыстӕм. Раздӕр хӕрӕндон уыд фыццаг уӕладзыджы бын, ныр пайдаджын хӕрзхъӕд хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц фыццаг уӕладзыджы. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг сихор бахӕрынц 100 сабийы. Хӕринаггӕнджытӕ архайынц нырыккон мигӕнӕнтӕй. Печки новые, вытяжки новые, посудомойка новая у нас. Очень много что у нас новое. Посудомоечная машинка тоже есть у нас. Очень много нам стало очень удобно, очень хорошо. И мы очень рады. Уӕлдай тынгдӕр цин кӕнынц, скъола раздӕр цы уавӕры уыд, уый чи федта, уыдон. Йӕ истори йын хорз зонынц. Байгом 1959 азы ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ ноггонд фыццаг хатт ӕрцыд. Не скъола уыдис тынг заууат уавӕры. Нӕ дзы уыдис ӕртӕккӕ цы пъолтӕ уынӕм, уыдон, алыхуызон ахуырстытӕ ӕмӕ дынджыр ӕскъуыдтимӕ пъолты. Дарддӕр нӕ къултӕ дӕр уыдысты, кӕд архайдта ӕмӕ сӕ алы аз чи чъырӕй цагъта, чи ӕнӕуи сыгъдӕг кодта, уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис тынг заууат уавӕры. Ацы аз ӕз цингӕнгӕ ӕрбацыдтӕн скъоламӕ зӕрдӕрухсӕй, уымӕн ӕмӕ не скъола куы федтам ахуыргӕнӕгӕй, сывӕллонӕй, уӕд иууылдӕр цин кодтой, цы рӕсугъд у, зӕгъгӕ. Суанг мӕнӕ йӕ рӕзты чи ацӕуы, уыдон дӕр дис фӕкӕнынц, куыд рӕсугъд у. Ахсджиаг у, цӕмӕй ахуыр кӕнынӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн аккаг уавӕртӕ уа. Ныртӕккӕ скъолайы ис 373 ахуыргӕнинаджы. Раздӕр фылдӕр уыдысты, фӕлӕ скъолайы уавӕртӕ куыд ӕвзӕр кодтой, афтӕ сӕ нымӕц къаддӕр кодта. Ныр ам зӕрдӕ дарынц, сабитӕ та кӕй сбирӕ уыдзысты. Ам сӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. 80 азы размӕ фӕци Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты егъаудӕр тохтӕй иу. Абон Барбашовы фӕзы ссардтой Кавказыл тохы амӕттӕгты нӕмттӕ. Скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ бацӕттӕ кодтой къамтӕ, видеоӕрмӕг ӕмӕ музыкалон равдыстытӕ. Непокоренный Кавказ, зӕгъгӕ, акцийы фӕлгӕты фӕсивӕд абалц кодтой ивгъуыдмӕ. Радзырдтой историон музейы тыххӕй ӕмӕ сарӕзтой экскурси. Сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ патриотон ӕнкъарӕнтӕ рӕзын кӕнын. Хъуамӕ ма рох кӕной нӕ историйы, сӕрыстыр уой нӕ бӕстӕйы хъайтарты лӕгдзинадӕй. Мах ацы рӕсугъд бынат уымӕн стӕм, мӕнӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон хъуамӕ зоной, кӕй фӕрцы цӕрӕм. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ цӕуыл тох кодтой, уый хъуамӕ макуал феной нӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон мах ныртӕккӕ куы нӕ ахуыр кӕнӕм, уӕд нӕ райсомы бон тынг фӕфӕсмон кӕндзыстӕм. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цауты тыххӕй комкоммӕ хуызы базонын. Ахӕм гӕнӕн уыд Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы студенттӕн. Уазӕгуаты сӕм ӕрбацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг капитан Салман Магомедов. Фембӕлд ацыд диалогы хуызы. Бацархайдтой ма дзы Уӕрӕсейы гвардийы регионалон управленийы минӕвӕрттӕ. Ныхас кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны ахсджиагдзинад ӕмӕ патриотизмыл. Мадзал ацыд Лолаты Ӕхсары номыл ӕфсӕддон-патриотон клубы хъӕппӕрисӕй. Необходимо знать правду, потому что формируется будущее наших детей, будущее наших школьников, для чего это все необходимо. Дать понять детям, что агрессоры данной ситуации не мы, то, что это были вынужденные меры. Потому что у детей сейчас все познания в основном приходят из интернета, из телевизора. Из интернета они в большей части подчеркивают как положительные, так и негативные моменты, чтобы они отбросили все негативные моменты. комментарии, которые они прочитали в интернете, и, в общем, дать понятие правильное детям. Комкоммӕ бастдзинад ӕппӕтадӕмон космосон станцӕимӕ. Уӕрӕсейы сегменты ныртӕккӕ чи ис, уыдонимӕ Къомайты Русланы номыл космонавтикӕйы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ видеобастдзинады руаджы ныхас кӕндзысты. Сараздзысты сын хъӕбӕр буӕртты зилдухы тыххӕй лекци космосон урочы фӕлгӕты дзуӕппытӕ ратдзысты фӕсивӕды фӕрстытӕн. Роскосмосы ахуырадон программӕйӕн ӕмбал нӕй, ахӕм гӕнӕнтӕ сабитӕн раздӕр нӕ уыд. Уӕлахиздзаутӕ сты ӕгас Уӕрӕсейӕ, равзӕрстой сӕ, цы видеоӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Минут ӕмӕ ӕрдӕгмӕ сывӕллӕтты хъуыди зӕгъын, зӕххы орбитӕйыл цы космонавттӕ ис, уыдонимӕ цӕуыл аныхас кӕндзысты, уый. Дзӕуджыхъӕуы космосуарзджытӕ радзырдтой Къомайты Русланы тыххӕй, загътой, нӕ бӕстӕйы космосон фидӕны дӕр ӕнӕмӕнг ахсджиаг бынат кӕй ахсдзысты. Трансляци снысан кодтой декабрьмӕ. Раздӕр ма космонавтикӕйы скъола бадзырд бафыста Роскосмосы академиимӕ. Уыцы цымыдис хабар уыдзӕн мӕнӕ ацы бынаты, не скъолайы, космонавтикӕйы скъолайы. Сывӕллӕттӕ баддзысты мӕнӕ ацы раны, сӕ кӕм фӕбадынц, уыцы бынӕтты ӕмӕ сӕм мӕнӕ экранӕй космонавттӕ дзурдзысты. Мӕ йӕ сывӕллӕттӕн куы загътон, уӕд ам хӕрдты хаудысты, афтӕ зӕгъӕн ис, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, ӕмӕ космонавтӕн дзуапптӕ дӕттӕн уыдзӕн ӕви нӕ, ӕмӕ цас уыдзӕн, цас рӕстӕг, ӕмӕ нын цытӕ дзурдзысты, ӕмӕ уыдон мах уындзысты, уый дӕр сӕ тынг фарста сын уыди, ахӕм фарста дӕр дзы уыди. Ленк кӕнынӕй республикӕйы иугонд командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты чемпионатмӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис 15 адӕймаджы, спортсменты кар 15 азӕй фылдӕр. Ерыстӕ ацӕудзысты Астраханы ноябры кӕрон. Ленкгӕнджытӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисдзысты ӕппӕт дистанцитӕ ӕмӕ хуызты дӕр. Чемпионатмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕрвылбон. Зӕгъӕм, ӕрӕджы фӕсивӕдӕн уыд иумӕйаг тренировкӕ бӕстӕйы иугонд командӕимӕ Волгограды. Уым ацыдысты бӕстон медицинон ӕркаст, сӕхиуыл куыстой нырыккон тренажерты руаджы. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕрты арвитдзысты Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ командӕйы архайджытӕ сты спортивон скъола «Урожай»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ. Наши ребята всегда стараются, настраиваются только на победу. Мы стараемся им помогать в этом тоже, подбадриваем их, надеемся. И не просто участие, а надо выигрывать, показывать хорошие результаты и стараться, чтобы видно было, что мы стараемся, выигрываем и ну, я думаю, что мы на этой зоне мы выиграем и первые, и вторые, и третьи места у нас будут. Ну, я думаю, очень большое количество. Обычно мы приезжаем, у нас бывает где-то 15-20 призовых мест с этих соревнований. В этом году, я думаю, будет еще побольше, потому что ребята прошли хорошую подготовку. Очень много разных тренажеров, разные бассейны в одном комплексе, всякие тренировочные программы очень крутые. Дали большой опыт, технический уровень мой подняли хорошо, физический уровень подняли. И есть над чем работать, чтобы подготовиться к более высоким соревнованиям, показать там более высокий результат. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.